ka trafkin. Mari mari, kure. Küla saku poñi yeñmangepan. Ayüwkülen, matetuayu. Ay, ngewelayerfa. Püñeñ rayen küpange. Yemeaymi yerfa karukatu mew. ¿Tunten yerfa yelelmeyu, ñuke? Itrokom tripale fey tamu. Mari mari, karukatu. Mari mari, karukatu. ¿Chem duamimi? Ngillapapen ta yerfa. ¿Chumte duamimi am? Kiñe chawchu. Mari mari, karukatu. Mari mari, karukatu. Dew akulu na chew kom am ngillayal. Pelleafiñ may. Pelleafiñ may tam vendelafiel. ¿Chumtekechi pa am ta? Rangiñ saku 2000, tüfa 2000. Lechuga tüfa 300. 200 mo. 400 tripay. Chaltumay tam kellufiel, karukatu. Chaltumay tañi ngillañmafiel tañi chewngkün. Chaltumay ta eymi tam fendelpafiel. Pewkayal pichi domo. Pewkayal. Pewkayal, karukatu. Pewkayal, karukatu. Fewla akuleyu. Chaltumay. Pewkayal. Pewkayal, karukatu. Lemoria ruka mew.